Atención, tribu. Ya Indio estar monstruoso. Ahora, India, hacer baile de la coneja. ¿Qué tan callado? Mientras India danza, yo hacer preguntas a Indio. ¿Cómo subir a la montaña el indio hoy? Con botella, con botella. Responder. ¿Cómo bajar de la montaña el indio hoy? Borracho, bien borracho. Responder. Indio, ¿cómo estáis? Hasta la pinta, Indio, ¿cómo estáis? hasta la pinta. India, dar vuelta, ponérselo a indio y dale. India, dar vuelta, ponérselo a indio y dale. Indio ya estaba cremoso. DJ ¿Tan callado? Jonathan. Que la que ahora marihuana. ¿Tan callado? Indio, ¿cómo estáis? Hasta la pinta, Indio, ¿cómo estáis? hasta la pinta. India, dar vuelta, ponérselo a indio y dale. Atención, tribu. Hablar gran jefe. Y yo venir hoy para presentar nuevas reglas de tribu. Regla número 1. A partir de esta luna, ningún indio tener que pagar. Nunca más. Por paro. Regla número 2. A toda india sorprendida, sin utilizar el sapo, al indio se lo tenéis que emprestar. A indio buscar esa regla. Calma, calma. Regla número 3. A partir de esta luna, todo indio tener que agarrar por la noche su marica. Hoy que tan Perdón, para callado. acá. Que la que ahora marihuana. ¿Qué? ¿Tan callado? Indio, ¿cómo estáis? Hasta la pinta, Indio, ¿cómo estáis? hasta la pinta. India, dar vuelta, ponérselo a indio y dale. DJ Jonathan.